Ko te tangata hei kōrerotanga atu mā tātou ināianei e te iwi, ko te Minita Whakawhanake Rohe a Matua Shane Jones. Tēnā koe e te Matua, nau mai anō. Kia ora, ngā mihi ki a tātou. E hoa, taihoa ake ka kōrero tāua mō Ngāti Kuku, mō te whakaaetanga tauhokohoko i waenganui i a Aotearoa mō i, me Īnia, engari tuatahi, ko Nanny Icy, tētahi o ngā kuia whakamutunga o tōna whakatupuranga i roto i Te Tai Tokerau. I te ngaro haeretanga o tērā momo kaumātua e hoa, he whakatupuranga anō rānei o roto i Te Tai Tokerau e pihi ake nei, e whanake ake nei, ki te whakakapi ake i ō rātou āputa ki ō whakaaro? He mara tēnā kuia e ao te tangata. Otirā tērā hanga he, he, he mokomokorea, nē? Ahakoa hakaū a wai atu rānei, pakeke rawa te kite i tētahi tangata pēnā rawa te, te tau ki runga i te marae i roto i te huihuinga tāngata. Otirā, māku e mea atu ki a tātou, pēnei hiahia ana tātou kia ka tokomahangia ai ngā tāngata pērā rawa te tau, ehara mā tautini anakenake. Engari, kua eke pē tātou ki te wā me āta ako, ā, i a wai atu rānei, kia taunga ai ki ngā tikanga o te whānau, o te hāpori, o te marae, ka, nā, whanatu ake, ka puta he kai, he kairīwhi e mara, engari uaua rawa te kite. Mm, kei te whakaae au ki tēnā kōrero, e mihi ana ki a koe e te matua. Ā, nō, nō reira, Ngāti Kuku, e hoa, ā, kua tae atu anō a Ngāti Kuku o te marae o Whareroa, ā, ki te tohe, ki te whakawhānuitanga o te wahapū o Tauranga Moana, ko te taiao me tō rātou mana, ka raru, hei tā rātou. Ko te pātai ki a koe, e te Minita, me haere tonu rānei te whakawhanaketanga me te whakawhānuitanga o taua wahapū o Tauranga Moana, ahakoa kāre ngā mana whenua i te whakaae? Ā, horekau ōku kupu taunu ki tēnei hapū, ahakoa taku hōhā ki a rātou me tā rātou tono kia riro i a rātou te hia rānei miriona tāra. Mēnā horekau rātou e pai ana kia whakanuia, kia whakaranea te kāmaka kei runga i, kei, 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 kei tēnā wāpu, kua eke pea ki te wā me neke ngā whakawhanaketanga hou atu i Tauranga me haramai ki a mātou ki Te Tai Tokerau, ā, ki Ruakākā. Engari ko, kua rite pea te wā kua oti i a rātou te whāriki i ō rātou nawe, i ō rātou whakaaro, i ō rātou tūmanako ki te aroaro o te paepae e whiriwhiri ana me aha te tono, ā, mai te, mai te wāpu. Me taku kī atu ki a rātou, he wā anō me tāmumu, he wā anō me wānanga, he wā anō me rapu me pēhea rānei ngā wehewehenga e rongoatia ai. Māku e mea atu ki a rātou, kua eke rawa ki tērā wā me rapu he rongoa. Kaua rawa atu e waiho i te hapu kia taurite ki te namu e tamumu ana hoinānō te hua ka puta. Koira te wero nui, nera e te Minita, ko te kimi rongoā e harikoa ai ngā taha e rua o te kaupapa nei. Koira te, te wero nui, te whakamātautau nui, kei mua i a koe, kei mua i te, te pae mātanga nei. Ā, kaupapa tuatoru, ka whakatakoto koutou o Aotearoa tuatahi i tā koutou pire mō te reo Ingarihi i tēnei wiki nei, taku mōhio i roto i te Whare Pāremata. Matua, he aha te take? E noho nei tēnei pire hei pire nui ki a koutou o Aotearoa tuatahi. I whakapau taima nui, i whakapau wā nui, kaha nui koutou ki tēnei pire mō te reo Ingarihi. He aha ai? Ehara i te mea mā tēnei pire ka raupatungia te reo Māori, kāore. Engari tirohia te mātotoru o ngā manene e rere mai ana me he ngārara hou ki waenga tonu i tō tātou motu. Kia mōhio ai rātou ina tae mai ki konei, me, me nei ngā ture whakaharahara hei whai mā koutou. Kaua te wāhine e rāweketia, utua ngā tāke kia tae mai koutou ki tēnei motu, nā, ko te reo motuhake, ehara ko ngā reo e haria mai ana e rātou, ko te reo Ingarihi. Ko ētēnā te reo e whakahaere ana i te motu, e, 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 tua atu i tēnā, ehara tēnei i te patu, hei, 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 hei whakangoikore i te reo Māori, engari hei tohu atu ki ngā manene i hea rānei manorau e taetae mai ana ki tō tātou motu. Ka pai tēnā whakautu e te matua, kare, kare kore e āhua māuru ana i tēnā whakautu ngā māharahara o ētahi o te iwi Māori i runga i te pōhēhē o ētahi, oh, ko tēnei pire a koutou he whakatuakana i te reo Pākehā, he whakateina i te reo Māori, kāo, e aronui ana te pire nei ki te hunga manene, kaua ki te patu i te reo Māori. Ka mihi ki a koe, ā, i tēnā whakautu, i ka mihi hoki ki a koe e te Minita i tō whakawātea i a koe ki te karere i tēnei rā, Ngā manaakitanga o te wā ki runga ki a koe, koutou ko tō whānau. Tēnā koe. Ka pai e te iwi, Minita Shane Jones, Minita Whakawhanake Rohe, hoki tonu mai nei ki te kōrero ki a tātou i runga i te karere nei.